Pak Guru. Pak Guru. Duh, goblok si Sedulur. Kan siya, Sedulur. Kan siya. Kan yun. Nah, Mang James sih kan mau ngambek gitunya. Berkenah. Apa? Tuh kan lupa tadi. Ayo nak apa? Menurut itu, kakak lupa. Yuk, siya, Sedulur. Udah lah. Ay, tadi siya ngomong naon. Pak Guru. Ay, Anak tuh. tarik siya manggil Pak Guru. Nah, Isi ayah cak-cak. Bodas. kadang-kadang. Kapan kita kerame. Wajah teh guru beban negara. Aduh, kan biasa kita masa banget Bang James, kain ke Bang James. Oh, ya teh. Oh, euy. Dasar sih mau belegug. Apa tuh artinya Mang James? Oh, tunggu apa? Aing tak nanyakeun ka sia. Aing sok manggil Mang James. Naon sia teh dari Mang James teh? Jamesnya. Jana jama, mesna mesung. Nah jadi Mang James teh jama mesung. Si goblok. Atuh leuwih putut eta mah. Aing dasar belegug.